Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul azim. Yang terhormat Bapak Lurah, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta orang tua santri yang sempat hadir, insya Allah yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, iyaloni mai tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala nakarena pammasena. Engka maneng mokkisi pada nawareang Puang Allah Ta'ala umuru malampe, addisingeng, awattangeng, makkotoro pimeng tubu majjappa, sehingga ilalenna wenniwe engkaki malleppu-leppu onrongnge dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj. Mudah-mudahan atau pada mala bokong nengka wedding ipake tuo salama lino akhirat, insyaallah. Salawat beserta salam lo ri malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Berbicara masalah Isra wal Mi'raj, tentu de'na mabela pole parissengetta maneng makkeda ini kejadian, peristiwa ini sesuatu yang pasti terjadi. Ri sesena selleng mateppe'e, insya Allah tidak meragukan peristiwa ini. Naiyakia ko engka selleng naseng alena na de' natepperi iya peristiwaewe, maka weddikki riaseng kapereki iya wenniwe. Nasaba magai Puang Allah Ta'ala rampe na Korangnge. Na iya ise'na Korangnge, insya Allah kebenaran mutlak. Iya. Seterusnya, peristiwa Isra wal Mi'raj, tentu pada ripaham makkeda iyaro Isra Mi'raj e berawal di Masjidil Haram. Okko Masjidil Haram engka riaseng Baitullah. Di samping Baitullah itu ada namanya Hijir Ismail. Di Hijir Ismail inilah ale malebbina Nabitta okko iyaro liwu-liwu gangkanna itakkappoi pole ri siaga eganna malaeka. Engka makkeda eppa malaeka, engka makkeda tellu. Tidak perlu dipersoalkan. Iyana malaeka ini termasuk alena malaikat Jibril. Nigaro Jibril? Jibril itu bertugas mengantarkan wahyu. Yang kedua, kata makkeda engka toi alena malaikat Israfil. Siapa itu? Peniup terompet. Peniup sangkakala. Yang ketiga, engka toi malaikat Izrail. Siapa itu? Malaikat yang mencabut roh. Iyanae cabui, passerangngi watakkalena tau sibawa nyawana gangkanna mate. Engka to riaseng malaikat Mikail. Siapa itu? Itu yang mengatur hujan. Iya. Iyana malaikat ewe male Nabitta nabawa lokko sumur Zamzam. Di sumur Zamzam dibedahlah dadanya Nabi, terus dibersihkan hatinya. Aga bettuanna iyewe? Jadi sekarang kita berbicara masalah makna proses peristiwa ini. Magi nipaccingi atinna Nabitta, mabbettuangi lo ri mana makkeda Nabitta sebelum ipajokka lo Isra Mi'raj, ipaccingi atinna, makkotoro idi iya ko engka melo ipagau, imma gi meloki sappa dalle, meki lo makkasiwiang, nomoro siddi tapakanjaki lalo niatta. Nasaba iya ko engka tau lo sappa dalle napakanjaki mui niatta, insya Allah. Bettuanna pakanjaki niatta lo sappa dalle, de namelo ciko-cikoangngi tauwe, maja sipakangngi tauwe. Sappa dalle halala nakenna Puang Allah Ta'ala, sininna jokka-jokkana napakkeappalang maneng Puang Allah Ta'ala. Bahkan yakko makanja itu niatta, insya Allah sappa dalle, Puang Allah Ta'ala turuki. Tapi sebaliknya, yakko engka tau melo sappa dalle, nengka niat masalae, kade melo ka kurangi timbanganna, melo ka kurangi metere'na, melo ka langge olae, iya nengka itu niat memang massu pole bolata, na to jokka lo sappa dalle, majeppu de talolongengi dalle ko de tamaja sipa. Nasaba magi makkoro tassuro pole bolata. Itulah pentingnya niat, apalagi ko mabbicara pakkasiwiakki sini tomatoa malebbi kengki hadere. Makkeda gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, nigi-nigi to pakanjaki niatna, pagau pakkasiwiang, Puang Allah Ta'ala murusu ibadata lettu selesai. Jadi intinya niat. Iko tu massempajang makanjamu niat lillahi ta'ala. Bukan hanya sekedar niat lafaz. Itu apalagi gampang mui pau. Jadi pada apa nessa ati. Iya. Nero ati degaga makkacibbu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iya ko tau wedding jadi. Tapi Puang Allah Ta'ala. Makanya saya sering sampaikan terkait dengan ikhlas. Ya. Keikhlasan itu tidak ada manusia yang mampu menilai kecuali Allah. Tidak ada. Iya, jadi biasa ko engka tau umpamanya massumbang, nateppu asenna. Engka na maderri makkeda, maga mana je teppu aseng pale to kepuja de na ikhlas. De na wedding idi pong makko, sebab de nisseng nilai siddi to makkeda ikhlas ke de. Itu. Aja kamma to makkeda de na ikhlas, ternyata ikhlas itu manusia ki asenna. Iya, tuli teppu manasengngi, pada mana to kepujian. Aku dia kepujian. Ini seringkali terjadi. Malah ko melo dibuka Al-Quran, iya, ko sebenarnya bicara sumbangan tau, iya, melo teppu asengngi, de teppu asengngi, sebenarnya tidak ada masalah, Pak. Iya. Alladzina yunfikuna amwalahum billaili wan nahari sirran wa alaniyah. Nah, Puang Allah Ta'ala makkeda, ya. Sesungguhnya orang-orang yang menafkahkan rezekinya, apakah itu di malam hari, di siang hari, ya, mau dia sir, dirahasiakan, mau dia terang-terangan, falahum ajruhum inda rabbihim. Pada lolongeng maneng appalaku Puang Allah Ta'ala. Jadi lo teppu asenna, teppu asenna Puang Allah Ta'ala misseng ero. De na wedding idi. Makanya keikhlasan itu, saya teringat, saya pernah baca itu ketika ada sahabat bertanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, ayyul ikhlas?" Kegi riaseng ikhlas? Makkedai Nabitta, "Taddampengi ka naseng. De wisseng kada aga riaseng ikhlas. De wisseng lettu makkukue. Matu pi naseng watania Jibril." Lagi Nabitta natania Jibril, "Ya Jibril, ayyul ikhlas? Kegi riaseng ikhlas?" Apa jawabannya Jibril? "Ma araftu." Dia ada tulisan. Nanti saya tanya sama Allah. Jibril natanai Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, ayyul ikhlas?" Makkutanai atae, aga riaseng ikhlas? Apa jawabannya Allah? Di dalam hadis qudsi, "Al-ikhlasu sirrun min asrari." Makanya Puang Allah Ta'ala, keikhlasan itu adalah rahasia di atas rahasia yang kau tahu. Nah, jadi aga mulia tanah Puang Allah Ta'ala mukkuru keikhlasan atau ini. Ya. Nah, ini penting sih teman-teman bikin kan. Ya, nah kembali kepada persoalan. Jadi, aga gi melo pakanjaki niatta, insya Allah. Nigi-nigi melo sukses, ya, pada-pada suksesna ri malebbina Nabitta, fa insya Allah, maka berangkatlah dengan niat yang baik karena Allah. Seterusnya, inaro ko to pura nanangnge mannia, sini to bikin catering, siap untuk jalan, atingerangi. Aja tallupai masigi. Iya, ko engka melo jama, masuk masjid, sering masuk masjid. Kenapa? Masjid itu bukan hanya sekedar tempat ibadah, tapi juga tempat menerima ilmu. Iya, ko engka tau malewa tama masjid e, di samping makkasiwiang, tama to tarima paddissengeng. Sehingga iya tu to marepa e sellu ko masjid e, na kapang sukses jama-jamanna, maka pastikan sukses yang insya Allah menyelamatkan dunia akhirat. Iya. Nasaba malewai, engka dipetunjuk Puang Allah Ta'ala. Ketika dipetunjuk dengan ilmu itu kita tahu, oh, halal iya, haram iya, wedding ipegau iya, de' nawedding ipegau, riacca Puang Allah Ta'ala, riacca Puang Allah Ta'ala. Sehingga itu tuh mereka selalu ke masjid, kalau usaha itu pasti terarah menuju keselamatan. Tapi kapang de' nakenna nasenna tekko masigi, de' napikkiri jadi makan. Nacucuk mu gaji agama ta idi. Malah to makko itu kena kesenna tekko masigi. Ipangajari, iparengerangi makkeda. Diji nasicucuki agamata itu. Aga jawabanna? Nasa, makkumanenni je tau sappo. Iyana bicara, oke, paccedde mi tapi nasolangiki. Gitu. Parengerangi tau pangajari-pangajari matu naseng, "Eh, Ustaz, makkumanenni tau e." Makkeda kai aja pertama kai aja waktu tu. Aku pertama-tama ki. Nabo makkeda, "Makkumaneng tau e, de' nakkulle wakkuria." Ini pertama ki. Nampi upodakki nasaba de' utamai aku jama-jama, apa wisseng makkeda de' sicoco agamata. Mega motu laleng cara sappa dalle. De'na makkeda iya betul jama tollo dalle. Nero Puang Allah Ta'ala, Bapak sekalian, anu maja mupagau, madeceng mupagau. De' nakkeda, tappa nampara ku tu nike purani napoda makkeda idi mani kubur poda. Idi mani. Nah, ya, makkuke persaingan hidup luar biasa. Sipangassi-ngassi te makkuke. Aja melo ko kabeli ulata poda ki kede melli mani ki uji kumi ma de melli uji. Mama malasa dulu. Ini sih. Nah, seterusnya kami hadir. Jadi, masjid itu adalah ada tentang masjid ini tuh pentingnya tolong mabbere jama ki. Burane makkunrai loki mabbere jama. Ya. Saya pernah juga sampaikan di mana saya sempat juga hadir Pak Lurah. Maka itu mabbere jamaah ke masjid makanya. Dia makkeda orane bawa. Iya. Makkunrai burane makanja ko tolong mabbere jama, Bapak Ibu. Kalau Anda ingin mendapatkan itu kesejukan, ketenangan, penyelesaian masalah, tidak ada kalah di masjid. Iya. Kalau ada pemahaman baru sekarang muncul, maka dia lebih afdal di rumah daripada di masjid. Di mana afdalnya? Itu. Iya, ko ki bolata, Bu, tambai tak ada apa salah. Ko ki bolata, mau-maunya pi. Melo pi. Kelitupa. Masa berjalan loro rasa, napi di 2.30. Ih, 2.30 sak itu. Pas jam mana? Seraji jam mati ni. Itu, ko ki bolata, tapi coba ke masjid. Ya ko masjid, iya napura kama tena ditatakan, de' nasalai kita. Karena kenapa? Tepat waktu. Itu kalau menjadi masjid. Terus ko ki bolata. Ko digaga lakkaitta, manessa tabbere jama. Engka lagi lakkaitta dari nassempajang. Pake tu makkukue wite ya, massempajang bini nassempajang lakkai. Engka tu massempajang lakkai dari nassempajang bini, engka tu bisa ka massempajang sidi bola. Iya, kapa, mesang. Coba. Kini umur afdalnya. Tapi coba ke masjid, insya Allah kita berjamaah. Yang ketiga, tabe, ibu ku ki bolata massempajang, Bu, marummu ki seta-setangeng. Kiga yaseng, tuding ka mabbicara, ruku no, aling tu mi diga mita ko. Aja numbaca pappupuna. Napate ruku no. Begitu, aja no bajaju, pura sa, aja minum doang, mapella. Tiga. Gitu. Nah, coba ke masjid. Ko tolo masjid, nappa ki jokka-jokka lo masjid, makkappalang memang ni. Tama masigi-masigi massempajang, insya Allah. Mabbere jama ki, tepat waktu topa. Nabacai pui maddua lampa, lo wettu ki appala dua lampa. Ko itu tak dareki. Kakang tentu ima anu makmu maraja dareki. Napala bacani mai sa inala si aya lampina. Sempat ada masjid, makkeda ka magi de talai dua surah kalau malam Jumat subuh. Hah? Kalau malam Jumat subuh itu isinya surah As-Sajdah dengan Al-Insan. Sunnahnya memang itu, Pak, membaca dua surah. Sunnahnya itu membaca dua surah. Makkeda ro pappasempajangnge, makkeda jamaah, Pak, malampe ladde ko mali dua. Ciddina mala. Kaide disuruh sunnah dibaca dua surah. De muisse ko de napala imangnge. Itu apakah tu diturcia yasa? Cia yasa. Terus ko ya ko de mu apala yang lisa aja bang, pas sujud tilawah tauwe. Na de'tu nawajib, iyaro sunna mi. Iya lagi kalau kamu massempajang, massempajang subuh ke rumah sigi, na degaga Pu Imang. Tapi nasuro tau jamaah tadi, bisa jadi Pu Imang. Giling alo monri ko wita ya, ko iko lessi, degaga pattuju ai. Dewa pas sujud tilawah. Pak makanya tu mata ko lessi, degaga pattuju, pe ko carana. Inaro naccarita anggota naseng naji pura nakenna itu. Ka magi naseng. De ugiling, monri mita kan ibu lega pattuju kumani. Wali surat sajadah. We lari no Yasin. Sila ada kasapa ina salah yastakbirukin ruhurui. Okro litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Mata terus Yasin. Padahal mesti kan litunzira qauman ma atahum. Cedde bawang tu. Makkeda kaga na pale gutta nasa. Degaga pattuju monri. Siala kasa pala ya stakuna kai sala-salangi je nasa. Ai, na pale kulo wale kulo Allahu. Makkeda ka cocok itu. Jadi marumu itu tu kebetul ya sama keri. Apa lagi aja? Ai, apa saya minta aja. Iya. Nah, ini sih kayak kembali ke persoalan kelebihannya kalau kita di masjid, imam baca sekian halaman, itu juga pahalanya kita dapat. Nah, kelebihan selanjutnya di masjid tabe, itu ketemu masjid mabbere jama, naterima mabbalesse Puang Allah Taala malai. Di sini sih nggak balesse. Pamanya melli kalase si balesse. Contoh iya. Oke, meka melli lase si balesse. Maka dia baru lo ya, nampa-nampa ki, Pak. Katutu munya kata apa pokoknya si balesse melli munya togi maka togi lah lama maneng itu kamu di si balesse. Makkotoni tu agamata iyewe naterima balesse apa atau berjamaah engka koro kiru-kiru paringerranna. Engka koro dena makanja kasi baca-bacana, makkeda malaika, "Iterima mabbalesse amala nanti mau berjamaah." Nah, ini tu kelebihannya. Iya. Yang selanjutnya makanya yang kelima, Pak, ko makkeda mati, Pak, berjamaah. Iya, malah satu ngomong itu kasih napaja lu masigi, kanja yang kelima, Pak. Iya, mana ko makkeda tau lah, mati mana jadi pertama sih. Maka sedih. Ko makkeda tau mati mana pertama sih, berarti mati mana pertama sih, asa pajangi ni pertama sih. Nah, iya ko engka tau mate na tanapa masigi, Pak. Desa kada melo idi pegawai sara massampajangi cia di. Makkeda pegawai sara, "Pikkuri caranu sa, ka mage nasa. Ya sampajangi rakui." Manessa ya sabai pasallangi. Kedi biji na kalau masigi ada apa? Yolo pun missengi naidi. Kalau pikkuri maka apa nak bali pun makkeda itu. Aga reddingi ko. Maka tukang pala ni ko nak kitu pun dia sampajang. Papi uluna. Artinya, Pak, sekali ini motivasi buat kita semua. Iya. Nah, seterusnya hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Jadi, ke masjid itu mau biar nanti insya Allah mega barakka ilmu ke masjid. Seterusnya kubur di massempajang, ditutu nasuro ki agamata, turi monro masjid di. Ditutu nelureng agamata turi makkasiwiang matteru. Makanya proses Isra Mi'raj dari masjid, setelah itu berjalan menuju masjid. Artinya, ko pura siko makkasiwiang asu, ko sappa dalle, berusaha siki dengan usaha yang tepat menurut agama. Nah, makkiro. Nah, seterusnya, Bapak yang hadir, kita berusaha. Iya ko to sappa dalle, sappa jama-jamata, poda maneng anatta. Tabe. Siapa yang ingin, insya Allah, usahanya yang selamat, rezekinya yang selamat, iya ko sappa i dalle tau jama-jamang, yakkutananni jolo jama-jamangnge, napudi moga Puang iyarega de. Iya ko makkeda agamata de nacocok, namo 100% to jamai, ko makkeda agamae salai, meki salama salai. De nawedding yala ukurang ero makkeda, megani to jama berarti cocok ni, salah. Itu. Tidak boleh mengukur kebenaran suatu pekerjaan bahwa itu benar karena banyaknya orang melakukan. Tidak boleh. Nah, yang kampung bisa makko yang begitu orang awam, Nasa iya na mega najama nasa iya makanja na ruka apa lagi mani di tau. Inilah kekurangan kita. Jadi tania jolo cucu moga agamata. Iya ko pura si makkeda, siocok ni agamata, makanya jajamangi. Detto nacciang agamata. Yakku tanassi, engka moga wettu massempajang ko majjamaki koro. Terutama iya. Aja na gajina ni takkutana, iya jadi takkutana si, kamu ke wettu massempajang. Ada sahabat saya, Pak, dari Jepang, bekerja di Jepang. Makkeda wettunna lisu, iya ko gaji sas luar biasa, puluhan juta. Iya ko gaji, tapi satu disayangkan. Melo mi lagi majjuma niwa rajini sapa masigi. Wettu iro, Pak. Isengngi sempajang, ih, marajjini naseng. Apa iya koro waktu adalah uang. Itu. Degaga duit mi lalu, tapi degaga waktu massempajang. Na iya ko engka to sappa dalle, mappulo juta gajinna uleng-uleng, na de nassempajang, degaga barakka aturangi Puang Allah Ta'ala. Ini penting ini. Degaga barakka. Ini tuh kayaknya situ untuk bikin kayak yasengnge sempajang dari kecil anak kita ini. Iya. Anak tetale salah. Iya, sempajanna. Tadi saya juga memberikan hikmah Isra Mi'raj. Sudah dulu di Lancirang. Saya sampaikan jamaah, anakta tali sara sempajanna anakta. Aja na tali tabawa di tali sara anakta. Itu, coba buka Al-Quran itu, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ayat ini, jagaiwi aleta nennia keluargata pole apinna neraka. Tania makkeda aleta, keluargata, nigero beneta sibawa anakta. Jadi ko iya, Pak, intinna melo podangngi, makkedai sempajatta jolo tasarai sibawa anakta, mau dipilingi. I, 10 kasi di tau mancaji kepala sekolah, Pak, di pesantren Al-Quran. Iya ko ele i, utanai di guru e niga mappa-apa, jadi iya ustaz, sempajanna jo paressa monri di pelajaranna. Kali kong kali na sempajang ustaz, aku taroanga. Engka ni tama na sengka nyuruh pala 20 di na sempajang. Maka tani na baba masuk. Jaji de pala wette makkeda meni na baba na, Pak. Aku itu milang. Magi memang ini sedih pole masigi subuh ustaz. Kamagi na senara kati. Jadi na sebab bana. Itu milang itu baba. Itu. Makanya bisa tak? Bismillahirrahmanirrahim. Nasrun minallah fathun qarib wa basyiril mu'minin. Baba ni. Pura tu capana. Iya, nasaba mapeddi, mapeddi memang. Lebbi mui anak babbaki sue, naidi babbaki matu Puang Taala sue monrinna. Tama na kantoro e purai maccule-cule nasi istirahat. Engka santri tama, naseng itu kai bapak. Wih. Maga naseng itu massempajang lakko ulo lari, de wissengi. Naseng de barakka, Ustaz. Tadi nori ko barakka. Uba batu pa. Nah, sekalinna loka mengantar, mendampingi jamaah umrah sebelum Ramadan ini yang lalu. Woi, misseng makkeda engka ko Mekka, engkani kasi lu lupai. Kade gadi setengah sas, kaini gitu kade jauh sas. Kau iya mana pun lo jama biasa. Engkani kasi ko massikola ko Kairo, lo dampingi jamaah kalau musim haji, musim umrah. Gitu. Lo sika Madinah ya, nasengka tu guru tak tama Madinah, lo ko mite koro. Kasi situ Pak Ustaz, apa yang perlu saya bantu? Saya ini namanya ini alumni Syekh Salman, pesantren dulu, kita dulu ajar saya. Oh iya. Nah, ini sini juga gitu. Gitu. Nah, jadi lisu kami makanya aja tamangingi rampeangi sempajang anakta. Maka tu kan yang keling apa makan, wih, 10 anakna yang, iya, ko massempajang manengi. Tadduami amporo, kutu nakabbongiki. Kutu nassempajang amporo itu. Ina ni nassempajang pa amporo. Nih, mata sedih. Kumakati amporo, makabbong. Aja muta pulang latih. Kali amporo ko gare. Ini mah kita massempajang. Iya, di sini pada semuanya tidak. Ini tujuannya anak kita diarahkan ke sekolah agama. Kemana kalau masih sekolah agama, berita rogi. Saya yakinkan hari ini, iya, sekarang sekolah agama itu, Pak, hampir semua penuh. Sekolah agama, oke. Mangalung abuke, sekolah umumnya. Bahkan kalau logika, ini kita ngasih sas tarung ni makka, apalagi naik. Weh, kuni romo roji anak, dia jelas di nakuni ijazah, nako pakkapala di SMP. Itu akan salah. Itu dia nakuni. Itu. Jadi sekarang Pak pesantren itu luar biasa. Jadi pesantren kita di Massepe santri itu lebih 170 santri, tapi khusus penghafal Quran. Khusus penghafal Quran. Nah, aja tapikkiri ko engka mudui, tapendaftar anakta. Makkumimeng yang rasa-rasa ini, pajo langsung dikorban. Padahal itu kau cuma taneng ngasih korban apa tahu. Tuh, tuli lopa irita, lopa irita. Jadi biasa pesantren karo kurie 3 juta pendaftaran, nah. Tapi alena mo male, Pak, yellianni kasoro, yellianni lamari, yellianni meja, yellianni Quran. Tapi ko kan siminggu massikola memang ni aja male lamari. Aja tu kayak saro ko bola masih. Siaga nawaja uleng-uleng satu, 600 sebbu. Nah, ketellu manre ipattombo topa. Apa turuntuki pesantren mattombo kapang? Itu. Jadi, 600, pakkatellu manre. Nappa kamarana 4 kali 6, setiap kamar ada WC, setiap kamar ada AC, setiap kamar hanya lima santri. Hidup lagi sasenang, maka ada usahakan itu kalau ada kamar, usahakan setiap kamar ada WC, Pak. Iya, aja na tammi kanana sedikit itu merumu sapi-sapi aja na anak. Kuta seddi kamar mabbangsa tak 20. Ah, itu bahaya, rawan itu. Rawan ada masalah. Aina sehingga alhamdulillah pesantren ta mau kewe kamar ini di Pak. Kamar ini di Alhamdulillah dari berbagai daerah, bahkan ada dari Kendari. Kendari, Palu, Makassar, Bone, Pinrang, ya. Ada di sana anak-anak kita menghafal Quran. Ketoro kasi bener di makkeda, mika je pakapal anakku sas tapi sipolo mi ulle maja. Sipolo. Sipolo mi tullu ni. Ketoro kasi terri pole daerah Mabela nasa. Di lalu di gaya ulle maja apa. Kakko de gaga, de gaga aja, kakko de gaga. Kene engka pediku sasuan Ka'bah, aku engka tau aja si ko de gaga aja si. Di nasaba pura to rasaka. Wettukku massikola ko massinga i gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ahmad, Kiai Lukman, ingerang to alena ustaz. Lukman, narapi sipakkamajata nak, kak di puji gambu ku gurutta, pole mabbalu, nasa engka pia. Wih, namu sedih. Makkadaki, di piga gambutta pa anakku, lu mabbalu Kendari, lu Tanggara, Maces, engka pi, engka pia. Wih, kan japai sedih. Metoka pakkui lu tau. Apa urasakangngi? Gangkanna mega kasi ko siare-are anak-anak massikola, di pakkamaja. Tapi saya selalu berpikir, de nurungngi atanna Puangnge ko de nulle panre. Itu keyakinan. Baju podangngi ro de nakkamaja, anak ello doakki. Ello doakki itu pada melo doang. Wih, alhamdulillah. Engka tau majarangi. Engka mala. Engka ganana sasukku tu de nakkamaja, de namampu ka engka Puang kale. Terenga apa? Nalani apa? Ulang-ulang transfer ero. Engka pole Jakarta cari anak-anak penghafal, dia mau jadi orang tua asuh. Tanya asuh anjing. Siapa? Ya. Artinya dia menjadi orang tua pengasuh, maksudnya begitu. Jadi dia tanggung itu. Engka toro makkeda, "Ustaz, kenapa saya ambil anak tidak mampu, Ustaz, penghafal Quran? Engka moto anakku, Ustaz, tapi tidak bisa menghafal. Tapi saya mau ada anakku mendoakan supaya saya nanti insya Allah surga, anak-anak penghafal itu bisa jadi anak saya nanti di akhirat." Nah, dia ini kasih majalan. Alhamdulillah. Engka mau apa sapa dia gaga. Iya. Ada dari Makassar sampai menangis itu. Iya. Saya menangis dari Jakarta, dari Soppeng. Alhamdulillah. Nasaba magi inaro keyakinan nang ipake makkeda de nurungngi atanna Puang Allah Taala ko de nulle panre. Itu no DC, kutu padi makkamaja, kutu maka sakkamaja, gitu. Itu perlu itu makku guru. Aja. Hadirin wal hadirat yang dimaksud Allah Ta'ala. Jadi selanjutnya kita kembali pada persoalan bahwa ketika kita mencari pekerjaan, pertama dulu dipertanyakan, napoji moga Puang Allah Ta'ala, ko napoji ni Puang Allah Ta'ala, adakah waktu untuk sholat? Jangan sampai saya bekerja gajiku sekian-sekian tapi tidak ada waktu sholat. Lebih baik tinggalkan untuk keselamatan akhirat. Saya minta maaf. Nah, seterusnya, dari masjid ke masjid, perjalanan ini adalah usaha ke masjid. Kalau berusaha, tetaplah selalu ingat masjid. Setelah berusaha, ila sidratil muntaha, artinya apa? Serahkan segalanya pada Allah. Tabe. Yako engka to pura majjama tu, to maccamo tu mappalisu. De' tamega pusing, Pak. Iyanatu makkukkewe. Tau de' na macca mappalisu, iyanatu namarummu, mati lampu lari kilometer. Maga sedding ko engka bola, tuli mate lampunna tapi lari kilometer. Padahal ini matu mega nawaja tu. Itu apa lari kilometer mate lampu. Kegini rumah pejja matana tapi tuli mannawa-nawa. Iyana tu biasa tu lari kilometer mate lampu, mappejja matana tapi tuli mannawa-nawa. Kalau maga ina kapacce de' ulle pakalindang. Siasi dia mati di mana-mana, tolong malang dari itu kayak dulu, tolong malang dulu. Nasaba magai, de' na macca mappalisu. Iyako pabbalu na macca mappalisu, pura mabbalu nabilang dina, alhamdulillah. Iya metto mi dalle kossu. Selesai, Pak. Ko engka tau mendaftar menjadi caleg, mau jadi bupati. Makko batena berusaha, tapi ternyata de' nenre. Iya ko to macca mappalisu, makkeda insya Allah. Katoaro lengngi naoreng Puang Allah Ta'ala di pekerjaan. Ada hikmahnya, selalu begitu. Amakki. Tuh, tapi ko pabbalu, nappa duangngesso cedde lapangangnge nasappai. Nulle ji kapang ka to mari ari sikai. Maka itu lakena, tulu makkutana-kutana. Dondoni lu makkutana masa. Dia pernah tama ku bulan sanro, tapi maka di sanro ternyata mabela di. Maka tu lakena kami mengi jiwa ni saya tu. Maka kita tu masuk. Maka sebab dia macam polisi. Apapun aktivitas kita, kerja kita, Pak, asal macca ki mappalisu, Anda tenang. Saya bukan menggurui, silakan coba. Saya pembelajaran ini. Saya pernah diundang takziah di Parepare. Ibu ini cerita anaknya, kronologinya yang sampai dia kecelakaan sampai meninggal. Maka dia anakku sase, ele-ele yantara okko bapakna lo okko rumah sakit majjama, okko rumah sakit majjama, okko nrai. Setiap pagi diantar sama bapaknya. Magi nengka siddi wettu sa, de' siseng ga kesempatanna bapakna. Jadi ulireng kasi pangojek, nappanna mangojek sasi. Ojek lureng anakku kasi, misalnya terlalu ni bawa rumah sakit majjama. Ternyata belum sampai di rumah sakit kecelakaan dan meninggal di tempat. Mate. Engkani polisi mantara iya pung anak dalam keadaan meninggal dunia. Lettu ko bolana ibu e, ibu punya anak nama ini. Iya, anakku itu, Pak Polisi. Keditabe ibu, anakta kecelakaan dan meninggal di tempat. Apa jawaban ibu? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu anakku naseng Pak Polisi angka metto itu. Angka metto itu pasuka nakasi. De' saya ikhlas terima. Makanya si Pak Polisi, tabe Bu, tukang ojeknya kami sudah amankan di kantor polisi. Apa jawaban ibu? Aja nalo tatikkengi tukang ojek, de' natungka. Tapaleppangeng kasi, engka anakna tungka bini, de' natungka itu kasi aja mutikkeng. Iya anakku, saya ikhlas terima bahwa memang anakku angka metto ni pasuka. Magi musibah sebesar apapun bisa jadi rahmat kalau kita pintar segalanya kembalikan kepada Allah. Tulis yang kau sempajangi. Iya tu yang pingko tu massempajang ibaca inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Itu doa iftitah. Pura kita kabbere Allah Akbar kabira seterusnya tu. Iya ko wille pattemma ina barakka ila tutungetta, saya yakin tidak banyak pusing ketika ada masalah dalam tugasnya. Tidak ada masalah, ada masalah, tidak pusing, Pak, insya Allah. Mungkin Bapak mengatakan, "Macca ko di Ustaz." Nampe lu pudakki. Jangan pudakki coba di macca. Itu makkui maksudnya, tak engka mana masalahna tau itu, Pak. Bapak punya masalah juga, saya juga punya masalah. Saya ini selaku guru, guru itu kaya. Saya alhamdulillah diangkat oleh pemerintah di naungan Departemen Agama 2007 pengangkatan langsung. Hanya database, tidak melalui ujian, alhamdulillah. 42 orang waktu itu Sidrap diangkat langsung oleh pemerintah, tidak melalui ujian, termasuk saya di situ, Pak. Alhamdulillah. Yang kedua, iya, Pak, tulu to ka macam yang bicara makkini. Iya, itu masalahna paccarama. Iya, pura ka iya yunda maccarama, siduppa ka dua paccarama. Makkeda Pak Desa, julu, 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 mana ka makkui naseng. Tetetti nunna Pak Desa, julu, julu, pikku biasa. Witana Pak Desa, tetetti nunna makkui, tapa lo bisa, Pak Desa. Jadi pikku ni pakkuni, hanya tu pusing. Pendek ni guru tak maccarama, lisu nanya. Makkeda Pak Desa, ni pikku carama, ko asal kena mati ka. Iya tu guru tampinre. Iya guru ta S3, kenapa kaya S2? Iya, coba nama tengok dulu pada makkeda maloppo tu si guru tananya. Jadi makkeda pikku ni Pak Desa katana ya, si Pak Desa, munri pasti insya Allah. Ko kacarata, iya, insya Allah di muka. Jadi saya mau membuat Pak Desa itu tenang. Toh? Ya, ko ini nalalangi tau na manyameng na bahagia, Allah pasti balas dengan kebahagiaan, Pak. Jadi saya pulang. Ternyata apa yang terjadi belakangannya, iya ko engka carana Pak Desa, iya pada sappa tu ko cauka. Apa pura masiri ko iya. Tapi ternyata itu rupa lagi mako. Apa sih mau tahu? Nah, itu juga masalahnya balik. Pernah juga saya diundang, dia pula tu tapi pulai. Keng dia mau acara itu, masa, wih, julu sasi. Kamagi pun nasa, engka to paccarama itu pun boleh. Anakku ini to paccarama kok. Engka di galak tu nasa, engka ni kacau ni polisi apa iya. Maka dia buat itu, keng iya. Kadang-kadang bisa ni kok mana lagi itu. Kira jadi maka tahu nanya lisu, tahu lisu. Pulang Pak Supir aku tole ko manre nanre to tau ni. Pura manre mati garo selesai. Apa ko melo pikiriki maneng, na purni kejadian, Pak. Iya. Pena biccu bangun ni mesa, terpikiriki. Sisa itu saya minta maaf dengan sangat karena makkedani ibu, Bapak masih Puang Allah Taala Bapak biang adi. Anu paling lucu. Iyaro tauwe mabbere ka hikmah Isra Mi'raj koro kampong Sengkoajo, engka dipodang makkeda Ustaz, ingerrang wenni penga. Jadi kan ada wenni penga, kenapa? Iya, iya, hubungi ki idi marenga wettu. Idi, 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 Ustaz. Iwi tidak dalam kulitua di makkeda kata, di pole, iya, apalah. Sekalinna menuju napole, kesenna masigi, lettu napole lancira masa pejama ngeribi. Mattelpongi ero ustaz. Ini makkeda ustaz, kinggu tije maccarama, maccarama kasih kan sebenarnya itu bapak ini telepon. Makkeda, "Ih, cocok ni, ini, podani bapak, ini maccarama ko tu." Iya, salah ni dah, ko panitia, podani panitia, makkeda salah ki. Jadi pekko napole, makkeda ka pura, sasanya ka lisu, karena ya lisu. Ya, ternyata rupa panitia, asakku noki okkoro, usah jumber okkoro ape. Batu tu tu. Ketukur baru, Pak. Baru, asakku okkoro Ustaz Lukman. Sekalinna ke Ustaz si masih madi na. Jadi nakko nasengngi. Makkeda panitia ani no sudah jadi supaya kani. Naseng kena dia jadi aku sasuru mabiccu naseng. Maka di lupu yang kani. Ternyata asakku nuki ternyata nukun. Jadi itu semua kita punya masalah. Naleppui, nagisui motoro, tomatoae, marenna tengnga tanae, wakka kasi indukku tama bolae, wita rupa mato nakeppung anak muda, lari ka massu, ada tani to, jokkani wa lisu, ditattungkai, manyameng kasi nasedding ero tomatoae maddi. Tama kaseppu tomatoae, nasa makanya ni sedding, alhamdulillah. Itu. Menderita tu ke makuru tenang ini, leppu yolo ni majak guru. Wah. Waktu ini itu ya sejago, tidak boleh. Iya. Jadi intinya apa sekalian? Semua apa yang kita lakukan serahkan kepada Allah. Ini tuh yang peka, jangan sempajangi. Makanya saya sering sampaikan begini. Itu sebenarnya sempajangi, Pak, sininna yakkatai lino akhirat kamar ku sempajangi. De'gaga sesa. Iya moto mamena tarima Puang Allah Ta'ala, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Oh, luar biasa. Iya. Makanya, ko meloki mabbarakka sempajatta, pakanjaki nomor siji tepat waktu, loki mabbere jama. Yang kedua, pakanjakiwi baca-bacana. Biasa baca-baca, tega malengngo. Pammarumutuni engka makkutana kede, garo makanja pangupureng, Ustaz, ko tu massempajang duha. Kada ka Ayatul Kursi, na seddi wapalai, Pak. Laku adduha, napa na seddi to wapalai. Laku aga tapala, na sepuluh Allahu bawang, laku ulo di kumpang. Laku Allahu, ini tu. Makkutana kini, makkeda aga makanja, na ciddi ni napa. Aga di. Cuma ini juga tu makkeda kula oke. Ini cuma terus pura pate kula Allahu si. Kede nakakang, ini pura pate kula Allahu si. Makanya sama, makanya sama. Mudi tabaca pappungku, sunnah itu pappungku. Ini penting untuk disampaikan, Bapak sekalian. Nah, yang ketiga, laku pakanjaki tumakninana ko tu massempajang, pakanjaki parengngerangi. Nah, untuk pakanjaki parengngerangi, tabe, ko meloki insya Allah tuntu parengngerangta Puang Allah Ta'ala, sikanja'na iwissengi bettuanna baca. Kegi bangsa, ya ko de tulle mapala manengi bettuanna sini baca-baca, namo Fatihah di bawah. Dosakangngi. Tissengi bettuanna Suratul Fatihah. Iya ko de situlle misseng manengngi maknana Suratul Fatihah, iya to naro battala sara misseng nomoro siddi. Iya ko ibaca makkeda, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idi musompa Puang, idi to yonri marillau. Usahakan tissengi. Jadi itu ko risseng bettuanna, Pak, iya ko ibaca maccio itu, artinya itu maccio. Apa risseng bettuanna? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi musompa, Pak, idi to munri marillau digalingi, Pak. Satu. Yang kedua, takkuragai missengi bettuanna, iyanaritu asyhadu alla ilaha illallah. Saya bersaksi tidak Tuhan selain Allah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, dan saya bersaksi Muhammad adalah Rasul Allah. Pura ero matu sini coba bikin kaya aga pi. Ketika kita memberi salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Aga bettuanna? Keselamatan atas kamu. Bettuanna ko iya mani aman no. Diri sikilo kiri, waalaikumsalam. Bettuanna ko iya aman no. Jadi de itu gaga wedding sisala-sala ko massempajang ni. Gari mupa ke bombe-bombe tama masigi. Nah, itu ko siddi masigi, yang itu bombe-bombe. Tulini di sappa ko tama masigi. Ini rite di jang, tulu tas, engke, engke, engke. Engke nasi, engke. Tuli makko atu kudu sisala. Digaga, digaga, digaga nyama, digaga tasara kudu salah-salah, digaga. Siduppaki, oi, tentu sidikkiri tu aku. Jadi tabe, oleh karena itu, insya Allah, intinya adalah apa, Bapak sekalian? Ise'na Isra Mi'raj e sempajang, ko iya ina jolo tala sara anakta sempajang. Biasakan datang ke masjid. Kalau ada anak-anak sering ke masjid sampai tua nanti, insya Allah. Memang tu ko buka lari-lari, jadi mereka ko anak-anak lari ke masjid juga masalah. Tapi yang parah ko pura, nyangki lari-lari masjid. Toh? Ayo mi ko tomatoa lari, wali sekadar. Aga ni ko tomatoa lari. Ih, masenang iya, Pak, kongka masigi, mega tomatoa digaga anak. Ni, apa itu tomatoa tu, Pak, manessa tabe, ciddi meni tatajang. Amate meni tadi tu tomatoa. Ne, bettuanna lebbi meko, Pak, bitauki. Kali itu tomatoa, anak ciddi meni tadi tu tajang nyali mati. Iya ko tomatoa mopa, domo itajang, itajang ali matoa, itajang ali mati. Kamakero. Oleh karena itu, insya Allah, mudah-mudahan dengan hikmah Isra Mi'raj ini, lisuki pakanjaki sempajatta. Iya ko makanjai sempajatta, napakanjaki itu pakkelotta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan dunia sampai akhirat, insya Allah, Allah menjaga. Demikian mungkin saya sampaikan, mugi-mugi nabarakka Puang Allah Ta'ala. Saya akhiri dengan ucapan mohon maaf jika ada kekurangan. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.